Seneta wa Tharaka Nithi Mwenda Gataya niwe warua gutetera itagaria ria abunge nkabu ba Kirimara kurungama nyuma ya CS Professor Kithure Kindiki tawe mwaria wa Kirimara. Gataya augite itagaria riri rigatethia Mount Kenya East kwibangania gisiasa na kinya kugunika na mirandi ya gitumi ya witi na mbere. Anthony Kathenya na riboti iji. Seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi, Mwenda Gataya, ni wa makui kuthi na mbere kugwata mbaru itagaria ria abunge ba Mount Kenya East kwendekithia Professor Kithure Kindiki ta nkathi yao ya gukinyira Rais William Ruto. Seneta Gataya akiaria umuthi, niarithite ati Professor Kithure Kindiki no ta uria wari rais wa nthi ya Kenya, Mwai Kibaki, kiri uruti ngugi bwae. Actually, muntu ta Kibaki, Kithure Kindiki ukamucoka thini Kibaki style. Kibaki nontu Kithure Kindiki ti muntu akaruma muntu, ti muntu agachambia muntu, ti muntu akaria ndeto cia, na cia ntura, ti muntu akaria ndeto na cia ngania, i muntu wina figure. Iria igutuika ikwendeka ni muntu uri Mombasa, muntu uri Western, muntu uri kira mahali. Kwogu, turi antu ba Mount Kenya, tugite kwamba, ga tutunengere Kithure Kindiki nafasi ino, atuike ndagacha yetu gukinyira thirikari ya national, kenda tumba kuija barabara na nduuji, nontu thaino for 2 years, ito structures thirikari ya ruthaya ku make sure kwamba maendeleo mokinyira antu. Senator Mofaya akiuga Professor Kithure Kindiki no twaumba kugwatithania atongoria ba Mount Kenya East na thirikari nene wega na bura kubaterie. Thaini tukwenda kuuga twina muntu sober, muntu uria sober i muntu uria tugwitigia na muntu uria tena kuuga uyu Mukenya wa kuuma Mombasa, kana Mukenya wa kuuma Western, kana Mukenya wa kuuma Mount Kenya. Muntu wina uthiu bwa nthiguru mzima, na inte mukwona tio turi atongoria ba both National Assembly na Senate. Ituchubwite twaringa ndarubini yetu twone muntu uria wumba kabisa kugwatithania atongoria betu ba Mount Kenya na thirikari nene. Ni muntu uyu utongoretie thirikari ya National Security and National Coordination, twe witawa Kithure Kindiki. Kuringana na seneta uju wa kaunti ya Tharaka Nithi, kiri uruti ngugi bwae, waziri wa wikare Professor Kithure Kindiki nethiritwe akiruta ngugi yae wega bura kubaterie, mono mono kiri kugwata mbaru mibango ya thirikari ya Rais William Ruto. Na Kindiki atamba kwithungira siasani cia Mount Kenya kana cia guntu no kuriku, wira yake yari purely gu support thirikari ya Mheshimiwa President wetu Ruto, na misupportete mianka ino yiri. Na inte ma turi ajumbe, turi maseneta na members of parliament, tukwona bantu kwa twina gituma kuma rukiri mwanka ugoro, gituma yeija kia Mount Kenya, yeija nga Chagacha, yeija nga Mbijo. We mtetu iri kwari ni mingi mono, twauga thaino resolve yetu. Gatuge twina Kithure Kindiki uria twatuma ki rais, tutena biashara cia siasa, no siasa igakinya 2027 for now. Na tutikuuga Kithure Kindiki nontu bwa siasa, turiuga Kithure Kindiki kenda tumba gukirithia kithia atmosphere ya siasa, na kenda tumba kurutira antu wira. No rikenda twina promises mingi muno tumbire kwira aringi kura, twina promises cia barabara, twina promises cia nduuji, twina promises mingi muno. Na promise cionthe ciomba kuruthika bantu kwina mworogoro wa siasa. Inte ma tukwenda muntu sober, muntu wina heshima na antu, muntu wina kiriki na antu. Amwe nogu seneta uju wa kaunti ya Tharaka Nithi Mwenda Gataya ni auritie akari ba Meru na Tharaka Nithi kugwata mbaru thirikari ya Rais William Ruto na kumia kanya kenda ithi na mbere kwingia mawirane mayo. Nomenya, you know, thirikari iria twinayo yathukire economy iri nthiguru mono. Na so, Mheshimiwa President ka ang'ang'ana ku make sure kwamba kuthondeka economy, nontu utiumba kuthukia muntu, utiumba kwithira muntu wa ICU the following day umwona barabarani. Right? Muntu no mwanka banga bangwa, ruthanirwa, ruthanirwa mwanka ukire. So, gatigati ka pirika pirika inu cia kwenda kubangania thirikari, inte makwa ina some distractions. Antu bari bakaumira, yeia, giki, na what, gwe mantu maingi mono ma siasa. Na siasa tutakwenda for now. Thaino, thirikari nenkerwe nafasi, na nafasi yetu kwenda nenkerwe nafasi ya kurutira antu wira, nontu mianka iri yathirie tukirutha structures. Ki structures iu nacio ciatuika distracted na antu babu kuba bena siasa. Na tutikwenda siasa gitagati gi thirikari, nontu siasa tumba kuuga tumba kuthondeka promises iria twerire antu. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.